Peseurt diforc'h zo etre an div varrikenn-mañ? Honnezh zo goullo, honnezh zo leun. 'Benn neuze n'eo ket ur varrikenn, met ur varrikennad rak gant ad e brezhoneg e vez diskouezet e lenn un dra bennak ha danvez zo 'barzh. Ul loa, ul loaiad, ur plad, Ur pladad, ha moaien zo memes da lâr pezh zo 'barzh, ur pladad spaghetti, ur chopin, ur chopinad, ur chopinad chuk-avaloù rak war an tele n'eus ket droad da ziskouez boesenn. Moaien zo da stagañ ad ouzh kalzik a draoù. Ur c'harr, ur c'harrad, ur c'harrad foenn, ur sac'h, ur sac'had, ur sac'had diamañchoù, ur vag, Bagad, met netra da wel gant ar sonerien. Traoù a bep seurt a c'heller ober gant ADV evel hon tortad, un dra bennak a dort an dud. Un tortad a c'heller trapat diouzh an deiz. Aïe-aïe-aïe-aïe-aïe-aïe! Hag an tortad a c'heller trapat diouzh an noz 'vez!